Alai molo adong dope hamu angka na so marhasohotan, hami angka di hita on ganteng-ganteng do. Suhut nami. Gabe, amang. Di partingkian on, di na jongjong hami pangula ni huria Katolik sian Stasi Santo Eligius. Asa songon nidok ni natuatua, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma dipaboa hamuna hasuhuton nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu amang pangula ni huria nami. Ia ulaonta apala di tingki on amang, i ma ulaon las ni roha, i ma diala siala naung mangalap pasupasu parbogason ianakhon nami tu bagas joro ni huria i, marhitehon angka hamuna pangula ni huria nami. On do amang na tahalashon asa martangiang hamuna amang tu ari na mangihut on, asa paniaran nami on situbuhon anak situbuhon boru tu ari na mangihut on, jala dipado Tuhanta ma angka na saparsahiton, ditambai ma ganjang ni umur nang angka sijamaon ni tangan. Molo pe tung manungkun pangula ni huria nami, i ma boana, i ma hatana. Sidok boti hami sian on. Mauliate ma di hamuna hasuhuton nami, barita gabe barita horas do hape na pinaboana. Di hami pangula ni huria las ma roha nami manjangkon di pangidoanmuna. Antong pasahat hamu ma tandok santimuna i. Gabe ma jala horas, asa tapungka ulaonta marhitehon tua ni gondangta. Amang parmusik nami. Hata ni natuatua na mandok, Sianjur Mulajadi, Sianjur Mulatompa, mula ni duhut marlata, mula ni ongga marsoara. di hasuhutonnami, anggiat marmula na denggan, marmula na uli, baen hamu ma gondang mula-mula. Gabe amang. Asa si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na pajujung-jujung piring di hos ni mata ni ari, na pasahat-sahat somba tu Ompunta Mulajadi, asa saur matua pamatang dohot tondi. Antong hami pe amang parmusiknami naeng marsomba ma tu Amanta Mulajadi, baen ma gondang somba i. Mauliate amang parmusiknami, asa martintin siporuson, marbonang sitostoson. Tio dalan bolus, tio aek dapoton di hasuhutonnami on. Asa liat panggabean, liat nang parhorasan tu joloan ni ari on. Hami naeng mangaliat, baen damang ma gondang liat-liat. Jadi songon i ma di hamuna hasuhutonnami, simpulonnami ma songon hata ni natua-tua, asa binola pining ma binaen tu pinggan pasu. Di hamuna saluhutna keluarga besar Sihite, Jesus Kristus ma na mangiring-iring, Debata ma na mamasu-masu. Emma tutu. Partingkian on hupasahat hami tu hamuna hasuhutonnami. Anggiat ma antong diola Tuhanta pangidoanmuna i, disahaphon ma pasu-pasuna i tu hami, tarlumobi ma nang tu anak dohot paniarannami. Di siala ni i, amang pangula ni hurianami, didok rohanami, ndang sundat bulung nang so sangkot palia, ndang sundat uhum nang pe sibaenon na so sadia. Molo tung pe holan tangan marsomba hami angka rajanami, inang soripada, dipangidohon rohanami, ro ma hami nian manomba hamuna. Songon i ma pangidoannami. Amang parmusiknami, di las ni rohanami, i ma di naung dibuhai amang pangula ni hurianami. i ma ulaon di sadari on. Naeng ro ma hami mandapothon nasida, baen amang gondang somba i. Jadi songon i ma di amanami pangula ni huria dohot rombongan. Las roha ni badan, las roha ni tondinami. Tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Dilehon ma di hamu gabe ni na niula, sinur ni pinahan tu horasna jolma. I ma tutu. Hupangido hami ma tu pastor mambahen berkat. Taparade ma rohanta, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Ale Amang pardenggan basa, ro do hami manomba Ho, mamuji pasangaphon Ho di bagasan tingki on, marpungu hami di alaman ni hasuhuton, naeng mangulahon ulaon na hombar di bagasan paradaton. Jala porsea do hami, tongtong do Ho mandongani hami di bagasan ulaon on. Marpangidoan hami, pargogoi ma saluhut na ro di bagasan ulaon on, jala bungka ma rohanami asa boi hami marlas ni roha dohot hasuhuton dohot saluhut na ro di bagasan tingki on. Padao ma angka na so denggan na naeng manggugai, asa denggan ulaon on sahat tu simpulna. Mangelek hami, ro ma Ho dongani hami di bagasan ulaon on. On ma hupangido hami tu Ho, ale Amang pardenggan basa, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Tuhan i mandongani hamu. Sai Debata ma na sun hinagogo i mamasumasu hamuna saluhutna, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Horas, horas, horas. Hupasahat hami tu hamuna hasuhuton. Mauliate. Di hamuna borunami, baen hamu jo minum angka amang pangula ni huria dohot rombongan, asa tauduti ulaonta. Jadi ala nunga singkop be sian amanta pangula ni huria dohot rombongan acara, sonari tu hita na maraate. Tongtong do asi dohot holong ni rohana, dilean do di hita hahipason, boi do hita ro sian ganup ingananta be marpungu di tonga ni alaman on, i ma hita na marlas ni roha, siala naung mangalap pasupasu parbogason, anak dohot paniaranta. Antong asa sisada tangiang hita, anggiat anak dohot paniaranta gabe paniaran na denggan i tu ari na mangihut on, sioloi ajar nang sioloi poda, jala sitorop pinompar. Di siala ni i, nunga mansai las rohanta, asa tamulai ulaonta on. Amang parmusiknami. Dison nunga pungu hami, hami angka na marhahamaranggi, dohot angka na marholong ni roha, suang songon i nang borunami saluhutna. Ala ni las ni rohanami, di naung simpul mangalap pasupasu parbogason anak dohot paniaran, baen ma jo amang di hami gondang mulamula i. Nunga dibaen ho amang gondang mulamula i, laos uduti ma amang tu gondang somba i, asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata, dohot tu loloan na torop, asa dipasupasu Amanta na martua Debata ulaon on. Baen amang. Mauliate ma parmusiknami, sude pangidoannami nunga dibaen ho. Laos uduti damang ma tu gondang sahala i, anggiat tung diparsahalai. Antong, mauliate. Ala ni las ni roha dison, didok roha, di jolo ma paniaran, asa tajalo gondang liat, laos disi ma hita annon marmeme. Nga? Jadi di hamuna parmusiknami. Jadi songon i ma di hamuna borunami, laenami, amangborunami saluhutna. Boha, sapanortoran do hita manang umpudi do hamuna, tarsongon dia? Pasahat hami tu hamu. Jadi songon on do. Jadi, boti, saotik di hamuna saluhutna boru nami nang bere nami saluhut nang simatua ni boru. Annon adong do tingki pasahaton nami tu hamuna. Asa dihilala roha, ndang pala sauduran bajo hita, annon ro ma hamu laho tu hulahulamuna. Songon i ma dohonon nami di hamuna saluhutna horong ni boru, bere, ibebere nang simatua ni boru i. Mauliate. Mauliate di hamu amang. Jadi, amang parmusik nami, songon boaboa ni hami do parjolo manjalo. Jadi, nunga marsiap-siap hita, amang parmusik nami. Dison naeng ro ma hami, na laho marmeme ianakhon nami dison. Baen damang ma gondang liat i, laos padomu damang ma tu gondang marmeme i. Jadi songon i ma di anak nang di parumaen. Molo tung songon i pe di hamu anaha dohot inang, na boi tarpatupa hami songon dalan pangurupion nami, hami angka dongan tubum. I dope na boi tarpatupa hami apala tingki on. Anggiat ma mamasumasu Amanta na martua Debata, lam ditambai ma di hamuna angka sijamaon ni tangan tu ari na mangihut on, asa sada hamuna di na laho mambangun rumah tanggamuna. Songon i ma jo hata saotik na boi tarpasahat hami, mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma tu hamuna angka amangboru nami saluhutna. Ro nama hami marsomba manomba hulahula nami, amang parmusik nami, baen ma jolo somba, gondang somba-somba i, asa manomba hami tu hulahula nami on. Songon na, songon na aha, hami pe amang, ingkon baenonmuna do pasupasu tu hami. Tarbuti jo buti, raja ni boru nami. Taon hamu jolo na pinasahatmuna tu hami, baru hualusi hami hamu annon. Ma di hamuna angka lae, angka ito, angka namboru, bere, ibebere saluhutna. Tung dipataridahon hamuna do angka namborungku, angka ibotongku na padok mangula, angka laengku na malo mansari. Tung las do rohanami hami hulahulamuna dibaen hamuna apala di tingki on. Hami pe antong martangiang ma tu Amanta Debata. Singkat ni na pinasahatmuna on tu hami, anggiat ma dipasupasu Tuhanta angka na niulamuna, asa gabe ma na niulamuna di balian, sinur ma na pahanpahananmuna nang di huta, molo tung hamu di angka na martigatiga, denggan ma hamu di angka pangomoan. Songon i ma jolo hata dohononnami tu hamuna angka laenami, ibotonami, hata mauliate, sidok boti ma hami sian on. Mauliate, Amang. Jadi na rohanami tarsongon on. Nunga tung las rohanami dibaen hamuna. Dok rohanami nian, asa ro ma jo hami manabenabai hamuna angka borunami saluhutna. Songon i ma pangidoannami. Jadi amang parmusiknami, naeng ro ma hami manabenabai borunami dison. Baen musik na hombar tusi. Oh, gabe, gabe, Amang. Roha ala mereng di tingki hita, taujungi ma ate. Jadi songon i ma di parmusiknami, ala nunga singkop ulaonnami di tingki on, didok natuatua, tinahu aek tio, binaen tu panguhatan, baen damang ma di hami sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Hami na niambangan. Rajanami, angka tulang na basa, nunga rade hami dison angka pargellengonmu, di na manjangkon di haroromuna. Ro ma hamu angka rajanami, angka tulang na tulang na lagu. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Di hita Toga Manalu. Toga Manalu, hamu angka dongan tubu nami, asa ro hita laho ro nama hulahula. Ala nga ro goragora ni amangborunta. Dongan tubu nami Toga Manalu, nang songon i boru nami, bere, ibebere. Asa ro ma hita mangadopi di joujou ni raja ni paramangborunta. Laos songon i nang tulang nami. Tulang nami Silaban, Sihombing, Purba, Simamora, dohot Hutagalung. Nang songon i hulahula nami na marhahamaranggi Sembiring, Nababan, Sihite, Silaban. Amang panomunomuni, asa hutomutomu hami hulahula nami. Horas ma di raja i. Horas, horas. hugorahon hami dison di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami, sian bona ni ari sahat tu toru. Raja nami, ro ma hamu raja nami. Ai nunga rade hami gellengmuna manjangkon di haroromuna. Songon i ma boaboa sian hami pargellengonmuna di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Tintin marangkup ma parjolo si hulahula Simanullang. Baru mangihut ma hulahula bona ni ari, bona tulang, suang songon i nang angka pangolian nami saluhutna. Sahali nai hugorahon hami sian on di hamuna saluhutna hulahula nami sian ginjang sahat tu toru. Di jolo ma hulahula i ma tintin marangkup Simanullang. Baru mangihut ma saluhutna hulahula nami mulai sian toru sahat tu ginjang. Hugorahon hami sahali nai sian on di hamuna saluhutna hulahula nami sian ginjang sahat tu toru. Tintin marangkup ma parjolo, baru mangihut ma muse hulahula nami sian bona ni ari sahat tu angka pangolian nami saluhutna. Songon i ma goragora nami tu hamuna saluhutna hulahula nami. Hulahula nami, hulahula pangolian nami, hulahula. Hita bona tulang Manalu, asa riding hita mangihuthon ulaon on. Hulahula nami, maju, maju. Horas ma angka tulang, horas angka nantulang. Horas. Raja ni hulahula nami, jumolo mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata Parhobas on. Di denggan ni basana naung tajalo, dilehon do di hita hahipason. Hipas do hami didapot hamu, jala hipas do hamu laho mandapothon hami. Nang di hamuna pe, raja ni hulahula nami, jumolo tongtong dohonon nami mauliate godang di hamu. Sidok boti ma jolo hami tu hamuna raja ni hulahula nami, mauliate. Mauliate ma amangboru. Alani sonari songon siluan tangan nami, paloas hamu ma jo asa pasahat hami jo songon boras parbue pir. Gabe angka tulang. Di boru nami, sahalak jo tu jolo, boru nami. Angka parbue pir. Tulang na basa. Tongkin nai ro ma hami laho marsomba tu jolomuna. Raja ni hulahula nami, ndang godang ni puli-puli ni Simamora, ndang godang ni uli mambahen las roha. Raja nami, patingkos hamu ma parbarismuna, asa ro hami laho marsomba tu saluhutna horong ni hulahula nami. Dilala roha. Hupasahat hami ma hata on tong tu hulahula nami tulang. Tulang. Baen damang ma gondang na hombar tusi, asa laho hami marsomba tu hulahula nami. Baen gondang somba i. Nunga tung mansai las rohanami di haroromuna. Songon hata na matua mandok, niutur markadangka, mardabuan ebeng-ebeng. Nunga ro tutu hamu raja nang borunami marsombasomba tu hami. Huhut jarijarinami mardongan hepeng. Siala ni i amangborunami, ndang boi balashononnami on. Holan tangiang do na boi sipasahatonnami tu Amanta Debata. Asi ma roha ni Amanta Debata tutu. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma angka na niula ni tanganmuna di huta nang ro di balian. Sinur partahananmuna gabe angka na niulamuna. Sai ganjang umurmuna tu joloan on, sai lam bisuk ma hamu dipasupasu Tuhan. Songon i ma jo hata sian hami. I ma tutu angka tulang na basa. Amangborunami, adong dope sidohononmuna? Jadi songon na tahatai nangkaning angka tulang na basa, i ma di burjumuna na marboru i, holong ni rohamuna i. Dipangidohon rohanami angka tulang na basa, nantulang na lagu, asa ro ma hamu nian songon mandapothon i ma borumuna na gabe parumaennami, anaknami na gabe helamuna. Songon i ma pangidoannami angka tulang. Boi ma amangboru molo songon i, alai so adong nian tahatai nian di waktu marpudun saut. Alai toe ma. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu dohot angka tulangnami. I do tutu songon hata na matua mandok, gelleng dakdanak on memeon. Balga saonari mangoli tong do memeon. Alani i asa ro hita marmeme laho tu pargellengonta. Laos songon i ma amangboru. Molo pe holan helanami dohot borunami dohot simatua ni borunami i, ninna rohanami, las ma rohamu ate angka amangboru. Gabe angka tulang nantulang. Alana songon na nidok nangkaningan do, mulak tu na nidok nangkiningan sugari. Di bagasan ni sude, las ma rohamu, las roha ni tondimuna. Di saluhutna i martangiang ma hamu tu Amanta Debata asa tong dapot angka dalan ni pansarian di hami angka hulahulamu. Boti ma. I ma tutu. Jadi di hamu parmusiknami, na malonami asa diulahon hami ulaonnami on. Baen hamu ma gondang lialiat i na ribur i. Ia, parmalonami. Sujud, sujud. Paisa, paisa. Paisa, bo. Dipaisa, dipaisa. Asa mulak hita. Jadi songon i ma amangboru na boi tarbaen hami, hamu sekeluarga angka marga Sihite. Otik so sadia pe na patupa hami ndang na mangkolit hami amangboru nami. Sai Amanta Debata ma angka na manggohi pasupasuna tu joloan ni ari on. Mauliate. Mual binaen ma tu bahulbahul. Nitaon ma aek mual binaen ma tu bahulbahul. Nunga singkop be ulaon nami di partingkian on. Tolu hali ma hita, tolu hali mandok, padoma ma tolu hali mandok horas. Horas. Jadi di hamuna santabi raja ni huta. Puji Tuhan, kami dari keluarga besar Ganesha Operation mengucapkan selamat buat abang kami dan kakak yang sudah menempuh hidup baru. Doa kami dari Ganesha Operation, semoga keluarga bisa diberkati Tuhan senantiasa dan juga bisa langgeng ya sampai kakek nenek. Nah, itu aja saya mewakili dari segenap Ganesha Operation pusat maupun di Sidikalang. Mungkin ada yang. Dan kami juga memberikan tanda sukacita kami dari Ganesha Operation. Jangan dilihat dari besar kecilnya, tapi keikhlasan kami semuanya. Jadi nanti kami akan sekalian pamit, abang sama kakak, untuk melanjutkan pekerjaan kami. Mungkin itu aja. Parmusik. Ala naeng manortor hami dohot pengantin, baen hamu jo laguna Rap Sai Nimmu Tu Ahu. Ya, lanjut. Serius. Tapi agak satongkin mate. Oke, lanjut. Jalo, jalo. Alai molo adong dope hamu angka na so marhasohotan, hami angka Sihite on ganteng-ganteng do. Adong dope sidohononmuna angka ito? Oh, masuk, tutu, tutu. Ro ma boru nami. gagal. Pungu ma sude. Alai unang pintor mulak hamu ate, jolo marsipanganon do hita. Unang pintor mulak.